Jadi, Ade nggak boleh dah. Ulang, coba ulang ngomongnya. Ulang dong ngomongnya. Ada nggak boleh makan apa? Nggak boleh makan es krim. Terus apa lagi? Nggak boleh makan permen. Terus kenapa kalau nggak boleh makan es krim sama permen? Kalau nggak batuk, nanti boleh permen. Oh, kalau batuk nggak boleh berarti ya? Nggak boleh, halo.